meeting along da assembly along hala doctor nili APHLC pen ilitum low pidun lo labang sola diku medical college along non recruit kay point tang atum anke advertisement kadto ko beta cancel lap nangji ako re-advertise nangji 60 dola teng pen usini tum demand lo la pen la sili tum demand so kami declare lo mala salam la pochi la ke ilitum demand khip nang ko athema la tum tipu ke long leta ba phan ke che tum ye long le pulo sakori ta long le pulo nung sakori ta long po hala da gyong sidolo te hala tum long le da chunam le po an hala tum asumar ta dak se amhang thek po aga ladak as dak se amhang ke thek amuni na tum ke puji pule po mo pike an ye bang non ge litum kar bia tum 44% vedlo la pen inglo so tum chelang pet pen da 55% vedlo la posi alang litum la puson nung se appointment along ta lason bang kay tumpan dak karbiang lower low back door pen ke wan kam claim lo te la ke ilitum pana pivir ya panlok sigiman la posila la non kay point tangan ke cancel nan po la pen ke recruitment advertisement ke pita ako 60 dola teng pen si advertise nang ji la helo itung demand la pen CAB alam datu mi hata ko pudun lo ni tum hadak meeting along dispur la CAB ke la ke cancel back nangji la pen ke UCC ta cancel back nangji alang litu ke pulo UCC ke nitum claim ke dalang ke posi pu sita alama bang pe no bom lo ke la posi ni li pudun la alam bang sita nang tum pe no bom lo ke la pot la ke non pe sin ni tum oppose bom lo posi ni li ala dak ulu la pen ke servan ke Tulsong Waisa, Salayaro, Lapen ke Dorbers no, Lakadobe,